بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. التحذير من المجالس التي لا يذكر الله فيها. Ларвалар шена чохь АллахӀ хьахош воцу гуламашах. قال الله تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Адамо цхьа а дош эр ма дац шена гергахь, шена гергахь Ракъиб, Ӏатид аьлла шиъ малик дӀаяздеш бен. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайратах дуьйцу, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: من قعد مقعدا لم يذكر الله فيه. Ша охьахиънарг мила валахь, ша цигахь АллахӀ Дела ца хьахош, كانت عليه من الله ترة. Цунна АллахӀ Делера бекхам хир ма бу, эшам хир ма бу. ومن اضطجع مضطجعا لا يذكر الله فيه. Ша дӀатевжинарг мила валахь, ша цигахь АллахӀ Дела хьахор доцуш, كانت عليه من الله ترة. АллахӀ Делера бекхам хир ма бу цунна. أخرجه أبو داود. وعنه قال, иштта Абу ХӀурайратах дуьйцу, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه. Цхьа а къоман гулам бина охьа ма ца хиъна, ولم يصلوا على نبيهم, я пайхамарна салават ца дуьйш, إلا كان عليهم ترة, шайна бекхам хилла бен. فإن شاء عذبهم, АллахӀ Дала шена лаахь Ӏазап дийр ма ду царна, وإن شاء غفر لهم, АллахӀ Дала шена лаахь гечдийр ма ду царна. أخرجه الترمذي. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال, Ӏумар кӀантах дуьйцу, Дела реза хила цаьршинна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله. Аша дукха къамел ма делашний шена чохь АллахӀ хьахор доцуш, فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب. Бакъала а, АллахӀ шена чохь хьахор доцуш дина долу дукха къамело дог къиздеш ма ду. وإن أبعد الناس من الله القلب القاسي. Бакъала а, АллахӀан гена болчу нахах ма бу шен дог къиздеш. أخرجه الترمذي.